Bismillahirrahmanirrahim. Dan tidak jinak hatinya dengan Tuhannya kecuali orang yang lama zikirnya kepadanya. Mengetahui hati kita jinak kadanya, yang paling inting antara lain bangun guring. Itu ukuran orang-orang yang jinak kepada Allah. Salah satunya, setelah bangun guring, apa nang ada dalam pikiran kita, apa nang ada nang kita ucapkan oleh mulut kita, apa nang diingat oleh hati kita, bangun guring. Bila bangun guring itu, kita bangun guring sadar, "Alhamdulillahilladzi ahyani ba'da ma amatani wa ilaihin nusyur." Ini salah satu tanda orang yang jinak dengan Allah. Jinak dengan Allah. Begitu bangun guring langsung nang diingatnya, "Alhamdulillahilladzi ahyani ba'da ma amatani wa ilaihin nusyur." Nah, nak mengetahui kalakuan seseorang, hati seseorang, imbah guring. Kakanakan tuh bangun guring, papainan aja carinya. Kenapa? Hatinya memang papainan, hatinya boneka-boneka. Bangun guring itu mencari papainan inya. Orang nang ahli usaha bangun guring, kalkulator dicari. Nah. Kalkulator. Orang nang ahli kitab, ahli mutalaah, bangun guring, kitab aja dicari itu. Nah, tergantung keadaan hati kita. Maka kejinakan hati itu dapat berhasil dengan terus-menerus berzikir. Kada kawa hati kita jinak lawan Allah. Kada kawa kita bangun guring tu, "Alhamdulillahilladzi ahyani ba'da ma amatani wa ilaihin nusyur." Kalau kita kada banyak zikir kepada Allah, kada kawa. Orang nang banyak zikir hanya kawa jinak lawan Allah. Takajut nangapa? Allah. Datang nikmat, Allah. Datang musibah, Allah. Karena hatinya sudah jinak kepada Allah. Nah, itu kada kawa kita dapat, kada kawa kecuali kita orang yang banyak berzikir dahulu kepada Allah. Maka kejinakan hati itu dapat berhasil dengan terus-menerus berzikir. Dan makrifat itu dapat berhasil dengan terus-menerus berpikir. Kaya apa supaya kita makrifat dengan Allah? Modalnya bapikir. Bila kada bapikir, kada akan dapat makrifat kepada Allah. Nangapa nang dipikirakan supaya kita bisa makrifat? Banyak macam-macam nang dipikirakan. Antara lain, para ulama menjelaskan, nang perlu ditafakkurkan agar kita mengenali Allah adalah ma minna ilallah wa ma minallah ilaina. Nang kita pikirkan itu antara lain adalah nang perlu untuk menumbuhkan makrifat tadi, apa persembahan kita kepada Allah dan apa berian Allah kepada kita. Pikirakan itu. Apa persembahan kita kepada Allah dan apa berian Allah kepada kita. Pikirakan. Allah memberikan kita mata, hidung, telinga, batis, tangan, nyawa, kesehatan. Allah memberikan kita nikmat, memberikan kita handak makan, memberikan kita selera, memberikan kita macam-macam. Kita pikirakan tarus berian Tuhan lawan kita nih. Hanyar kita pikirakan nangapa nang kita persembahkan kepada Allah. Taat mata kita kaya apa lawan Allah, taat telinga kita kaya apa lawan Allah, taat mulut kita kaya apa lawan Allah, taat ini kaya apa lawan Allah. Nah, kalau kita total jumlahnya, sama dengannya kita kurang. Nah, dalam kekurangan itu, Allah kada akan merubah pemberiannya kepada kita. Padahal kita hari ini kalau ditotal banyak dari Allah ketimbang dari kita. Tapi Allah tetap sayang lawan kita. Allah tetap memberikan nikmat kepada kita, tetap memberikan udara kepada kita, memberikan rezeki kepada, padahal kita total sudah rugi. Orang tuh berdagang, Dimudali rugi, mudali pulang. Isuk lapor rugi pulang, mudali pulang ulih si bos nih. Isuk laporan rugi pulang, hari-hari tambah mudal, kada ada untung-untungnya. Nah, itulah salah satu cara yang menimbulkan makrifat kita kepada Allah itu, menimbulkan kecintaan kepada Allah. Maka kejinakan hati itu dapat berhasil dengan terus-menerus berzikir, dan makrifat itu dapat berhasil dengan terus-menerus berpikir, dan cinta mengikuti makrifat dengan pasti. Mun kita berpikir macam itu, asalkan kita punya hati haja, asalkan hati kita masih hidup haja, pasti cinta kepada Allah. Pasti. Asal kita punya hati. Rasulullah mengatakan, "Jubilatil qulub ala hubbi man ahsana ilaiha." Tabiat hati, tabiat hati manusia nih, cinta kepada orang yang berbuat baik lawan inya. Itu tabiat manusia, tabiat hati. Jubilatil qulub ala hubbi man ahsana ilaiha. Tabiat hati manusia cinta kepada orang yang berbuat baik kepadanya. Orang tuh berbuat baik ja kepada kita, hati kita cinta tuh lawan inya. Asal kita beisi hati, asal punya hati. Arti punya hati itu hati kita masih normal, hati kita masih hidup, hati kita masih peka. Nah, tapi kalau orang sudah punya mata hati buta, hatinya sudah mati, kaya apapun orang baiknya lawan inya, inya kada peduli. Air susu dibalas air tuba, iya nitu orang kada punya hati. Nabi mengatakan tabiat hati itu cinta kepada orang yang berbuat baik lawan inya. Sekarang kita ukur-ukur siapa yang paling berbuat baik kepada kita. Hakun lah orang minjami modal 10 kali rugi tarus kita. Siapa haja nang sugih. Kuitan gin kaya apakah? Mun hakun lagi mudali, dagang rugi, dagang rugi. Nah, Allah Subhanahu wa Ta'ala setiap hari kita rugi. Pemberiannya lawan persembahan kita selalu kalah persembahan kita. Tapi setiap hari Allah masih menambah anugerah, menambah nikmat kepada kita. Nah, kalau kita bertafakur macam itu, kita akan kenal bagaimana pemurahnya Allah, bagaimana sayangnya Allah. Bila kita kenal sayangnya Allah kaya apa lawan kita, otomatis kita bisa cinta kepada Allah. Nah, cinta kita kepada Allah tergantung dengan makrifat kita tadi. Kada boleh.